Moni Amalawi anzanga, nzika zokhudzidwa zonse zimene zili zokhumudwa ndi zochitika za mdziko lathu la Malawi. Ndabwera madzulo ano ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda kulankhulira pa mchombo pa boma la Mangochi mtawuni mwenimweni. Ndabwera kuti ndingofotokozako maganizo anga komanso tidziwitsane zinthu ziwiri ngati zisali zitatu zofunikira kwambiri zimene zikupereka chiopsezo ku mtundu wa Malawi komanso ku mtundu wa anthu pa dziko lapansi komanso mdziko la Malawi. Chinthu choyamba ndi zigawenga zimene 2019 zidayamba upo wogwetsa boma limene linali labwino, limene linali loganizira anthu, limene anthu tinkangomva kuti amaba koma tinali tisanaone. Koma chilichonse chimene chimafunika pa moyo wa munthu chimapezeka. Kutchipa kwa mitengo ya katundu ofunikira pa moyo wa munthu, kuchotsedwa kwa misonkho pa mafuta, pa mkaka, pa gasi, kuchotsedwa kwa custom ku njinga za moto zogulidwa kunja kwa dziko lino ncholinga choti anthu asiye kubandula kuchita kabaza ndi njinga za kapalasa, azichita kabaza ndi njinga za moto. Zonse zija zinali zabwino. Mapasipoti anali mitengo yabwino, mafuta a galimoto, mafuta ophikira, zitchuleni zambiri, fertilizer anali pa 15,000, wodulayo 21,000, ma 18,000. Chimanga chinali pa mtengo wabwino. Mankhwala amasowa inde, koma at least amapezeka mankhwala ofunikirawo. Ndiye a bungwe lija la uchifwamba lotchedwa HRDC motsogozedwa ndi Amtambo, a Trapence ndi Asembereka anabwera ndi kuyipitsa mbiri ya Apita, kuyipitsa mbiri ya DPP. Ife zidalowa mmutu mwathu zimene zija. Komano pano pamene tikuzindikira kuti anthu aja ndi oyipa, anangofuna kulimbana ndi DPP pofuna kukwaniritsa ganyu imene iwo adapatsidwa ndi Achakwera ndi Achilima mogwirizana ndi mayi Joyce Banda pa mgwirizano wawo wa Tonse Alliance. Nawo zidachitika njira zonse zoyipa. Uchifwamba unachitika kudzera ku makhoti, uchifwamba unachitika kudzera ku mabungwe a HRDC wo. Tinaona apolisi akuphedwa, tinaona azibale athu akuluza katundu, kuwaotchera manyumba, kuwaotchera mabizinesi, kuotcha ofesi ya DC ku Karonga, kuotcha ofesi ya forest, ya agriculture komanso bata ku Mzuzu. Zambiri zimene zinachitika mu nthawi imene ija ndi cholinga chofuna kukakamiza kuti Tonse Alliance ilowe mboma. Tithokoze Mulungu kuti adalola kuti izi zichitike, chifukwa popanda kulola Mulungu izi sizikadachitika. Koma analola monga adaloleranso m'masiku aja a mfumu ija ya ana a Israeli, adapempha kuti Mulungu awachotsere mfumu imeneyi chifukwa yakalamba, awapatse mfumu yachinyamata, ndipo Mulungu adalola kuti iwo adzisankhire okha mfumu. Adasankha mwana wa mfumuyo ncholinga choti akuti ankaganiza kuti apeza mtendere. Koma mwana uja atalowa anayamba kuwalanda ziweto zawo, azikazi awo, ana awo komanso kuwakwapula kwambiri ndi cholinga choti atengepo phunziro. Adalira kwa Mulunguso kuti afuna kusintha, ndipo Mulungu anawuza kuti ayi ndithu, ndi mmene mudapemphera, ufulu nakupatsani. Ndabwera ndi nkhani yonseyi ndikuyifotokoza lero pofuna kuyang'ananso kuti aa, kodi anthu akuti bwanji? Taona kukwera kwa mitengo ya zakudya, taona kusowa kwa zinthu zofunikira pa moyo wa munthu, taona kubedwa kwa 30 biliyoni ya yoti ithandize alimi osauka kupeza mbewu ndi fetereza zotchipa mtengo, taona kusayenda bwino kwa zinthu zonse zofunikira pa moyo, kusowa kwa mapasipoti, kusowa kwa ma driving license, Kusachitika bwino kwa dongosolo molongosoka ndi bungwe lija lona za ziphaso za unzika, china chilichonse chimene mungathe kuchitchula. Komanso taona akuyenjezera zaka za anthu ogwira ntchito ku makhoti ngati majaji kuchoka pa 65 kufika pa 75. Taona munthu amene anapuma, retired officer amene anali cholaboy wa Angwazi, anapuma ndikukamtenga kukhala mkulu wa immigration. Taona zambirimbiri zimene HRDC ikanakhala kuti si gulu la uchifwamba anayenera kulankhulapo, koma chifukwa choti ndi gulu la uchifwamba, chipinda chimodzi cha MCP, sadalankhule. Kufika lero sakulankhula. Zodabwitsa kwambiri kuti lero pamene amva mtundu wa Malawi ukulira kupempha Professor Arthur Peter Mutharika kuti abwerere kuti adzapitilize pamene adasiyira, mwina zingakhale bwino poyerekeza ndi mmene akanganyawa angaonongere lero, agulu kunyinda mmene akuonongera. Kuli bwino abwerere adadi. Gulu la uchifwamba lija ladzukanso, likuona ngati ife sitidadziwe, likuona ngati dziko lonse lino anzeru ndi iwo okha, akuona ngati iwowo ndiye wochenjera kuposa aliyense mdziko la Malawi. Mfundo izi zimene ndikufotokoza apa, nkhani izi ndikufotokoza apa, ndi nkhawa ndi kuona kwanga. Amalawi, muone kunena kuti Adausi ndi Anankhumwa ndi gulu lawo achina Botomani ali ndi uchifwamba, chifukwa chonena kuti nawonso alembedwa ganyu, ndipo ganyu analembedwa DPP idakali mboma 2019, koma ankasewera momwemo mu DPP mo ndi contract imene anapatsidwa kuti inu musachoke, mukhale mu DPP momwemo, tikufuna DPP ithe. Ndikupempheni Amalawi kuti pambuyo pakufotokozera zimene ndafotokozerazi, muone nokha mmene zikuyendera uchifwamba. Nankhumwa, Adausi akuti sakuafuna apita kuti ayimenso. Ndiye nthawi imene ayamba iwo kusokosa, nthawi yomweyo ndi imene HRDC akupanganso upo, alumikizana, akupanga upo MCP majeni, ma MP, chipani ndi Anankhumwa ndi gulu lawo achina Botomani, Adausi, Achitsulo, kuti akapititse bilu yonena kuti apita asayime, ngakhale satchula dzina, koma ife tikudziwa kuti nkhani yayamba bwanji. Nanga pamene anthu tapempha kuti apita ayime chifukwa tikudziwa kuti iwo ndi utsogoleri wawo zinthu zitha kukhala bwino kusiyana ndi mmene zililimu. Tili ndi umboni kuti zinthu zitha kukhala bwino chifukwa sikukhala kuyamba. Atalowa 2014 kuchoka m'manja mwa Mayi Joyce Banda ndi chipani cha PP, zinthu zitakwera, tinaona apita atabwera ndikuzipanga stable zinthu, ndalama kuyamba kupezeka, zinthunso ndikuzipanga control kuti zisakwere, zina kutsitsa, zina kuchotsa kumene misonkho. Ndiye tili ndi umboni kuti Peter atabwerera mboma ndi chipani chake cha DPP ndi anyamata ake achina Kabambe, achina Bright Saka, achina Mwanamvekha, zinthu zidzakhala bwino. Nso choncho Amalawi, tisataye nthawi. Anzanga, makamaka a DPP, inu musataye nthawi ndipo musachite mistake. Munthu amene mungathe kuyenda naye osakuvutani malonda, anthu mdziko muno, m'madera, m'midzi monsemu akuti tu bola apita. Panopa anthu akulira kuti Achakwera atikhumudwitsa, Achakwera atipweteka, bola apita. Pita kuyima pa chisankho, ndithudi simudzavutika. Pita adzadutsa chifukwa ovota afe tatsimikiza kuti aprofesa aime. Tikudziwa ndi timu yawo, a Bright Saka, Mwanamveka, Kabambe, apo Gadama ndiye nawo, kupatula gulu kunyinda Nankhumwa, kupatula m'bale wathu Dausi. Chipani cha DPP ndi champhamvu, chipani cha DPP ndi champhamvu. Akayika magavana awo ngati ku Eastern Region kuno tili nacho chikhomo chokhulupirika chosagwedezeka, Sheikh Imran Mtenje, boma ndi labwinobwino. DPP idzayenda bwinobwino ndipo dziko la Malawi lidzasintha. Iyi inali nkhawa yanga yokhudza Malawi kumbali ya mmene zinthu zikuyendera kundale. Now tisachite mistake Amalawi, tiyeni stand yathu ikhale yomweyo. Iwowo akamapita a HRDC, anankhumwa ndi gulu lawo, chifukwa HRDC ndi gulu la anankhumwa, akamapita ku parliament, tonse nzika zimene tikufuna, amene tikudziwira kuti afuna kutiphumanso second chance yathu yofuna kutilepheretseranso mpulumutsi wathu kuti alowenso mboma kuti ayambe kutitumikira, tiyeni tonse tidzapite ku parliament, tikakumane konko, tikaonetsane aliyense ufulu wake wachibadwidwe nafenso ngati nzika, kuti HRDC idziwe kuti chipinda chimene adasewera chowononga katundu wa anthu ndi kutichita ufwamba, kutipatsa ife boma ili limene likutizunza lero, iwo nkumadyerera, ena nkumakhala akazembe. Nthawi imeneyo inadutsa. Nthawi ino Amalawi sangatipusitsenso. Choncho tipemphani kuti tonse nzika tidzakhale tikupita kumeneko kukakhala pa parliament, kukaonetsa nafenso zimene ife tikufuna. Adziwe onena kuti dziko ili silawo la HRDC, silawo la MCP, dziko li ndi la ife tonse Amalawi. China chimene ndimati ndifotokoze ndi kufuna kuchitika kwa zinthu motsutsana ndi mawu a Mulungu. Dziko la Malawi linadziwika kuti ndi dziko loopa Mulungu. Mkale lonse kunja kwa dziko lino amadziwa mbiri ya Malawi, ndife anthu oopa Mulungu. Ndiye ndimafuna kunena kuti tisalole zinthu zimene president wathu wopita, Professor Bingu wa Mutharika, mzimu wake uuse ndi mtendere, adaneneratu zimenezi ndipo anathamangitsa akazembe aku Britain chifukwa chofuna kuyambitsa mkhalidwe wa mathanyula mdziko muno, mkhalidwe wa wokhala akazi okhaokha kapena amuna okhaokha kukwatirana. Izo tinathana nazo kale ndipo amadziwa ngakhale ku America, ngakhale ku Britain, kuti ife tidazikana. Nawo si nkhani yoti zikhale zikukambidwanso mdziko muno zimenezo ayi, chifukwa anthuwa akulimbana ndi Mulungu. Akulimbana ndi Mulungu bwanji? Mulungu adalenga, Mulungu adapanga sakramenti la ukwati kwa ife Akhristu, makamaka ife Akhristu achikatolika, Angilikani, a CCAP, in fact tingoti Akhristu tonse timadziwa kuti sakramenti la ukwati ndi la mamuna ndi mkazi. Ndipo sakramenti la ukwati silimanenedwa kuti pamene pali anthu awiri okondana yayi, koma pamene pali mamuna ndi mkazi okondana ndi amene angathe kukwatirana. Cholinga Mulungu adalenga ndi kukhazikitsa ukwati pamene m'munda wa Edeni adaona kuti Adamu payekha samakhala okondwa, ndi anati timulengere mnzake womuthangatira. Adamulengera mkazi pochotsa nthiti yake yakumanzere. Bwanji tikufuna kutsutsana ndi Mulungu lero, zinthu zabwinobwino apurezidenti athu okhala m'busa? Monga simukudziwa, monga iye purezidenti sakudziwa kunena kuti kutenga bilu yokhudzana ndi kufuna kukhazikitsa kapena kupereka nthawi kwa majaji a khoti kuti akambirane nkhani yakufuna kukwatirana anthu ofanana ziwalo ndi kulakwira Mulungu? Kodi chimene chidapangitsa Sodomu ndi Gomora kuti ichitike, ione mbonawona, ione mbwadza, chinali chiyani? Si azibambo anali ndi makhalidwe amenewo ndi azimayi anali ndi makhalidwe amenewo ofika posilira mlendo, alendo awiri amene anafika kwa Loti, Loti nkupereka ana ake achikazi kuti kuli bwino mugone ndi atsikana angawa, sadziwa amuna, koma ndikukupatsani, musachite choyipa ichi kwa alendo anga. Iwo nkukana kuti akusilira azibambo kuti agone nawo. Mwatsoka osadziwa kuti amasilira anjelo amene adatenga umulungu, umunthu mwa anthu ndi mphamvu za umulungu wachikhalire. Kodi nchifukwa chani ife lero tikufuna kukambirana zimenezi? Komanso kodi Amalawi tikudziwa kunena kuti cholinga cha anthu awa amene akulimbikitsa kupereka matenda, kulenga matenda osiyanasiyana m'malabotale kuti aphe anthu, ndi kulenga makatamera osadziwika kuti achepetse lifespan ya anthu, ndi kumapanga, kumalimbikitsa njira zakulera komanso kulimbikitsa abortion, ndi kumalimbikitsa kuti amuna okhaokha akwatirane, akazi okhaokha akwatirane, podziwa kuti simudzichitika production ya anthu, anthu achepa kubadwa, m'malo mwake akufuna kuti adzipanga anthu m'malabotale, adzipanga ana m'malabotale amene adzipatsidwa Anthu ofanana ziwalo aja, izi zayamba ndipo zinayamba kalekale kwa maiko achizungu ngati America, Britain, kumapita kwina uko ku Mexico. Zimenezi zikuchitika, kubereketsa ana, kumabadwa ana, kutenga umuna ndikumawuyika m'machubu, ndikumabadwa ana ankhaninkhani, anawo ndikumapita kumabanja ama lesbians. Izi tisazilole Amalawi, tikutsutsana ndi Mulungu. Komanso tiganize onena kuti kodi nchifukwa chani iwo akulimbikitsa zimenezi? Akufuna kuthana ndi chilengedwe cha Mulungu, akufuna kuchotsa anthu amene akupezeka pa dziko lapansi chifukwa cha chilengedwe cha Mulungu. Choncho ife Amalawi ngati odziwa chimene tikufuna, anthu awa tisavomere. Tinakana lamulo lakuchotsa mimba, tinakana kale lamulo lokwatirana anthu ofanana ziwalo, ndipo tinaona president wathu, mzimu wake uuse ndi mtendere, malemu Bingu wa Mutharika, akuthamangitsa akazembe, kuapatsa 24 hours akhale atachoka mdziko muno chifukwa choyambitsa khalidwe ndi kulimbikitsa khalidwe la kukwatirana anthu ofanana ziwalo. Ndiye Amalawi tisataye nthawi, tidziwe chimenechi. Akangolengeza, mipingo yonse tikudziwa, Chisilamu, Chikhristu, sichingalole. Ndipo dziko lathu tinadzaza ndi zipembedzo. Zipembedzo zathu zonse sizikuyenera kulola ndipo sizingalole kuti mamuna akwate mamuna mnzake. Kukadakhala kotheka, kanakhala bwino, kanakhala kotheka ngati mmene anapangira anzathu ku Uganda, kuti opezeka kuchita zimenezi chilango chake aziphedwa, chifukwa Baibulo imafotokoza zimene zoti pamene apezeke mamuna ogona ndi chiweto, kugona ndi m'bale wake wamagazi, kugona ndi mamuna mnzake kapena mkazi mnzake, atulutsidwe kunja kwa mzinda ndipo akaphedwe. Mawu a Mulungu akutero. Baibulo, Mulungu amanena kuti mawu ake sadzasintha ndipo palibe lemba limene lidzasinthidwe. Chifukwa chani ife tikufuna kusintha? Ifeyo zonse zimene zikuchitika m'Baibulo ndi zilango zake pano zikachitika, Amalawi tiyeni titsate Baibulo. Baibulo ndi mmene muli chilungamo, samakhumudwitsa mawu a Mulungu. Choncho abale anzanga, zimene ndimati ndigawane nanu ndi zimenezi. Tiyeni tiyang'ane kuchitsogolo, tisalole a HRDC kufuna kutilandanso kachiwiri chance imene tili nayo pamene tazindikira kuti Peter ndi wabwinobwino. Tiyeni timulole abwererenso mboma, ayimenso, adzavoteredwe, tidzamvotera ife. Tikudziwa adzachita chotheka kumbali yake kufuna kuchita kuapuluvira anthu awa kuti ndi osatha, Peter ndi wakutha. Izizi tikutsimikizirani abale anzanga, makamaka inu abale a DPP amene muli ndi khumbokhumbo lofunitsitsa kuima pa president. Mwayi muli nawo, gwiritsani ntchito Peter kuti chipani chibwererenso mboma. Akamachisiya chipani, udindo akamausiya, akusiyireni chipani chili mboma. Koma mukangophonya mwayi uwu, atola anthu ena, atuluka ena ake atangoyima pambali apo, anthu adzalolera kuvotera alendo kusiyana nkuti avotere inu chifukwa choti mwamukana Peter. Adzachita chikuwawa chifukwa anthu ambiri afuna Peter, osati chipani chokha. Ndinamva ena amalankhula motsimikizana kuti panopa DPP anthu akuifuna, ngakhale titachita kuyimika botolo, botolo ili anthu alivotera. Ayi, anthu akufuna Peter ndi ulamuliro wake, akufuna ulamuliro umene unalipo. Ndibwerezenso motsindika, Amalawi anzanga, ngati ufuna kuchoka mu nyansi ndi mavuto awa, tiyeni tilole Peter ayimenso. Tiyeni tiateteze akanganyawa, akanali gonkhwiro, mikhulang'ona, anthu oyipa mtima atrapese ndi gulu lawo, asachite zawo chifwamba mogwirizana ndi anankhumwa atalumikizana ndi tima MP tina kuti tipititse bilu yofuna kutiwonongera kachiwiri, kufuna kuti Peter asayime. Mwakoma nonse, usiku wabwino. Tiyeni tikonde dziko lathu komanso tizilipempherera. Amen.